Le cri déchira la nuit parisienne comme un éclat de verre brisé. Kevin, le cœur battant à tout rompre, se tenait immobile dans l'ombre de l'appartement exigu du Marais, écoutant les sanglots étouffés de sa mère qui s'effondrait sur le sol de la cuisine. Papa est parti. Kevin. Parti pour de bon. Et on n'a plus rien. Les mots de sa mère. Âpres comme le vent d'hiver qui s'infiltrait par les fenêtres mal jointes. Le transpercèrent plus profondément que n'importe quel couteau. À 16 ans. Il comprit en un instant que le monde des adultes n'était qu'un mensonge cruel, la pauvreté n'était pas un accident. C'était une sentence. Paris. Cette ville des lumières éternelles. S'était muée pour les Duval en un labyrinthe de dettes et de désillusions. Leur père, un ouvrier immigré d'Espagne, avait fui un matin d'automne pluvieux, emportant avec lui les derniers euros de l'épargne familiale et laissant derrière lui un vide béant. La mère, Marie, une couturière aux mains usées par les aiguilles, tenta de recoller les morceaux. Mais les factures s'empilaient comme des feuilles mortes sur le trottoir de la rue des Abbesses. Kevin, l'aîné, avec ses yeux verts hérités d'un grand-père inconnu et son corps déjà sculpté par des après-midi passés à trimer comme livreur de pizza, devint le pilier invisible. Léo, son cadet de 3 ans, dormait encore dans la chambre attenante, inconscient du cataclysme qui se déchaînait à quelques mètres de lui. Ce soir-là, sous le regard hagard de sa mère, Kevin jura en silence, il protégerait Léo à tout prix. Peu importait le coût. Les jours suivants furent un tourbillon de survie brute. Kevin abandonna le lycée sans un mot, troquant les cahiers pour des shifts interminables dans les brasseries bondées de Montmartre. Il charriait des caisses de vin, essuyait des verres jusqu'à ce que ses paumes saignent, et rentrait à l'aube, les épaules voûtées sous le poids d'un sac à dos rempli de pourboires maigres. Léo, lui, continuait d'aller à l'école. Ses boucles brunes en bataille et son sourire espiègle illuminant les couloirs comme un rayon de soleil filtrant à travers les nuages. Grand frère. Tu sais. Je vais devenir une star. Comme ces chanteurs qu'on voit à la télé. Avec des guitares qui pleurent des notes d'amour. Kevin riait, feignant l'enthousiasme. Mais au fond de lui, une ombre grandissait. Il était gai. Un secret qu'il portait comme une croix depuis ses 13 ans. Quand il avait surpris son regard s'attarder trop longtemps sur le corps athlétique d'un camarade de classe. Dans ce quartier conservateur, où les ragots voyageaient plus vite que le métro. Avouer cela aurait été signer son arrêt de mort sociale. Et maintenant, avec la famille au bord du gouffre, il n'avait pas le luxe des confessions. Un soir d'hiver rigoureux, alors que la neige saupoudrait les toits de Montmartre d'un voile blanc et froid, Kevin croisa le chemin de Marc. Marc était un homme d'une quarantaine d'années, élégant dans son manteau de cachemire, avec des yeux gris comme la Seine par temps orageux. Il siégeait au comptoir de la brasserie où Kevin travaillait, commandant un cognac sec et observant le jeune serveur d'un air qui n'avait rien d'innocent. « Tu as du feu en toi. » Gamin, murmura-t-il en glissant un billet de 100 € dans la poche de Kevin, ses doigts effleurant délibérément la hanche du garçon. Kevin rougit. Un mélange de dégoût et d'excitation interdite le traversant comme un courant électrique. Ce soir-là, il suivit Marc dans un hôtel discret de la rue de Rivoli. Les draps de soie. Le parfum musqué de l'homme plus âgé. Les murmures enflammés dans l'obscurité où tout cela fut une révélation et une damnation. Au matin, Marc lui laissa 500 €. Pour tes études, dit-il avec un clin d'œil complice. Kevin rentra chez lui, les jambes tremblantes, et glissa l'argent dans le tiroir de la cuisine. Pour Léo. Pour la famille. C'était le début d'un pacte avec le diable. Un marché où son corps devenait monnaie d'échange pour des rêves d'autrui. Les mois s'écoulèrent en un rythme effréné. Kevin jonglait entre ses jobs diurnes et ses rendez-vous nocturnes, apprenant à naviguer dans le monde souterrain des clubs gays de Pigalle.
où les ombres dansaient au son de la musique techno et des rires forcés. Il se lia à d'autres comme lui, des garçons aux sourires brisés. Aux histoires semblables de survie. C'est Paris. Mon vieux, lui dit un soir un certain Julien. Tatoué et charismatique. En allumant une cigarette sous les néons roses. La ville des amours. Mais pour nous, c'est la ville des transactions. Kevin hochait la tête, ravalant la bile de honte qui montait en lui. Pourtant, chaque euro économisé payait les cours de musique de Léo à la conservatoire du quartier. Le petit frère. Avec sa voix d'ange et ses doigts agiles sur les cordes de guitare. Progressait à vue d'œil. À 13 ans. Il composait déjà des ballades qui faisaient pleurer les professeurs. Écoute ça. Kevin. C'est pour toi. Pour nous tous. Et Kevin écoutait. Les yeux humides. Imaginant un futur où Léo foulerait les planches des théâtres de la Comédie Française ou brillerait sous les projecteurs de l'Olympia. Mais la dualité rongeait Kevin de l'intérieur. De jour, il était le grand frère protecteur. Cuisinant des pâtes fades pour le dîner familial. Aidant Léo avec ses devoirs sous la lumière jaunâtre de la lampe de chevet. De nuit. Il était une ombre. Un corps offert à des inconnus dans des chambres d'hôtels anonymes ou des backrooms enfumés. Marc devint un habitué. Puis un amant régulier. Avec des cadeaux extravagants, une montre en or pour Léo. Un manteau neuf pour leur mère. Tu es spécial. Kevin, murmurait-il lors de leurs étreintes passionnées. Ses mains explorant les courbes du jeune homme avec une possessivité grandissante. Kevin se laissait aller. Parfois. Dans ces moments volés de tendresse factice. Se convainquant que c'était de l'amour. Mais au fond. Il savait, c'était du pouvoir. Du contrôle. Une transaction masquée en romance. Un après-midi de printemps. Alors que les cerisiers du Luxembourg fleurissaient en un nuage rose et blanc. Léo revint de l'école avec un sourire radieux. J'ai été sélectionné pour le concours national de chant. Grand frère. Si je gagne. On aura une bourse pour la famille. Kevin l'étreignit. Sentant la chaleur du corps de son cadet contre le sien. Un mélange d'amour fraternel et d'une pointe de jalousie inavouable. Léo brillait déjà. Et Kevin. Dans l'ombre. Se fanait. Ce soir-là. Pour fêter cela. Il organisa un dîner improvisé, du fromage frais du marché. Du pain croustillant et une bouteille de vin bon marché. Marie rit pour la première fois depuis des mois. Et Léo chanta une chanson qu'il avait écrite. Sa voix claire emplissant l'appartement comme un baume. Kevin. Assis dans le coin. Observa la scène avec un pincement au cœur. C'était pour ça qu'il se vendait. Pour ces instants de lumière dans la grisaille. Pourtant. Les fissures apparurent bientôt. Marc. Jaloux de l'attention que Kevin portait à sa famille. Commença à exiger plus, des nuits entières. Des promesses d'exclusivité. Laisse tomber ce petit frère qui te pompe ton énergie, grogna-t-il un soir. Après une étreinte brutale dans un loft surplombant la tour Eiffel. Kevin se rebiffa pour la première fois. Repoussant l'homme avec une force née de la rage. Léo est tout pour moi. Toi. Tu n'es qu'un moyen. Les mots claquèrent comme un fouet. Et Marc partit en claquant la porte. Jurant de le regretter. Kevin ne sut pas alors que c'était le début de la fin. Les rumeurs commencèrent à circuler dans les cercles underground, le beau garçon du Marais qui se prenait pour un prince. Et Léo, innocent, continuait de briller. Ignorant que son éclat était forgé dans le sacrifice silencieux de son aîné. L'été arriva à Paris comme une amante capricieuse. Avec ses orages soudains et ses soirées étouffantes où l'air vibrait d'électricité. Le concours de Léo approchait. Et Kevin redoubla d'efforts. Il élargit son réseau. Acceptant des invitations de clients plus riches. Plus exigeants, un banquier de la Défense qui l'emmenait en week-end à Deauville.
Un galeriste du Louvre qui le couvrait de bijoux inutiles. Chaque transaction laissait une marque invisible sur son âme. Un tatouage d'humiliation qu'il cachait sous des sourires forcés. « Tu es mon étoile. » Kevin, lui disait le banquier. Ivre de désir. Tandis que le jeune homme fixait le plafond, comptant les minutes jusqu'à l'aube. Léo, de son côté, s'épanouissait. À 14 ans. Il avait déjà un petit cercle d'admirateurs à l'école, des filles qui rougissaient à son passage. Des garçons qui l'enviaient en secret. Mais Léo n'avait Dieu que pour la musique. Il passait des heures dans le parc des Buttes-Chaumont, grattant sa guitare sous les regards curieux des passants, composant des mélodies qui parlaient d'amour perdu et de rêves inachevés. Kevin l'accompagnait parfois, s'asseyant sur un banc avec un café tiède, observant son cadet captiver l'auditoire improvisé. « Tu vas conquérir le monde. » Petit, murmurait-il, la voix enrouée par l'émotion. Léo levait les yeux, brillant de gratitude. « Sans toi, je n'y arriverai pas. Kevin. Tu es mon héros. » Ces mots étaient un baume, mais aussi un poison. Car Kevin se sentait de plus en plus comme un imposteur. Comment pouvait-il être un héros quand il se prostituait pour payer les factures? Une nuit, après une rencontre particulièrement dégradante avec un client anonyme dans un sauna du quartier latin, il rentra chez lui et s'effondra dans la salle de bain, vomissant jusqu'à ce que ses côtes saillent. Marie le trouva là, pâle comme un fantôme. Et pour la première fois, elle posa les bonnes questions. « Qu'est-ce qui t'arrive? Mon fils? Tes yeux. Ils sont vides. » Kevin mentit. Bien sûr. Invoquant la fatigue du travail. Mais le doute s'insinua en elle. Et elle commença à scruter ses allées et venues avec une inquiétude maternelle. Le jour du concours arriva enfin. Un samedi ensoleillé de juillet où Paris bourdonnait d'énergie festive. La salle de la Philharmonie était bondée, parents fiers. Critiques snobs en costume sur mesure. Et au milieu, Léo, nerveux mais rayonnant dans une chemise blanche impeccable achetée avec l'argent d'un des dons de Kevin. Le jeune garçon monta sur scène, la guitare en bandoulière. Et quand sa voix s'éleva au pur, vibrante, chargée d'une émotion qui semblait trop grande pour son âge, le public retint son souffle. La chanson, intitulée Frères d'ombre, parlait d'un amour fraternel indéfectible, d'un protecteur invisible qui sacrifiait tout pour l'autre. Kevin, assis au dernier rang, sentit les larmes couler sur ses joues. C'était leur histoire, transposée en notes et en paroles, sans que Léo sache à quel point elle collait à la réalité. Léo gagna. Bien sûr. Le jury, ému aux larmes, lui remit non seulement la bourse 20 000 €, une fortune pour les Duval mais aussi un contrat avec une maison de disques indépendante. Les applaudissements crépitèrent comme des feux d'artifice. Et Léo, submergé, chercha du regard son frère dans la foule. Ils s'étreignirent sur scène, sous les flashs des photographes. Et pour un instant, Kevin oublia tout, la honte, les nuits volées, les corps étrangers. C'est grâce à toi, souffla Léo à son oreille. Toujours. La gloire s'abattit sur Léo comme une vague bienveillante. À 15 ans, il signa son premier single, Lumière de Paris, qui grimpa aux charts radio en un clin d'œil. Les invitations affluèrent, passage télévisé sur France 2. Interview dans Télérama. Et même une première partie pour un concert au Zénith. La famille déménagea dans un appartement plus grand du 11e arrondissement. Avec une vue sur les toits de la Bastille et une cuisine où Marie pouvait enfin cuisiner sans craindre les coupures d'électricité. Kevin, libéré en apparence de ses chaînes, trouva un emploi légitime comme barman dans un café branché de Belleville. Mais les ombres persistaient. Marc réapparut.
Sous forme de lettres anonymes et de fleurs livrées à l'appartement. Avec des messages ambigus, ton frère brille. Mais toi, tu restes dans l'ombre. Reviens-moi. Kevin les brûlait dans l'évier. Le cœur serré. Léo, emporté par le tourbillon, changea subtilement. Les amis d'enfance cédèrent la place à des managers en costard. Des stylistes qui le coiffaient en pointe savamment désordonnée. Et des groupies qui l'assaillaient après les shows. Il rentrait tard. Épuisé mais euphorique. Racontant à Kevin les anecdotes folles des coulisses. Imagine. Grand frère. J'ai dîné avec Julien Doré hier. Il adore ma voix. Kevin hochait la tête. Ravi pour lui. Mais une distance s'installait. Léo ne remarquait plus les cernes sous les yeux de son aîné. Ni les nuits où Kevin disparaissait pour voir des amis. Et Kevin, par fierté ou par peur, ne disait rien. C'est alors que la trahison frappa. Sournoise et inattendue. Un soir d'octobre. Alors que les feuilles jaunissaient dans les jardins du Luxembourg. Léo revint d'une fête arrosée avec un air penaud. Kevin. J'ai rencontré quelqu'un. Le cœur de Kevin se serra. Était-ce une fille? Un garçon? Peu importait, c'était le signe que Léo grandissait. S'éloignait. Mais quand le cadet avoua d'une voix tremblante. Les joues en feu que c'était un musicien plus âgé. Un certain Alexandre. Rencontré lors d'une session d'enregistrement. Kevin sentit une jalousie irrationnelle l'envahir. Pas pour l'amour. Non. Mais pour la normalité que Léo embrassait si facilement. Il m'aime vraiment? Tu sais. Pas comme ses fans superficiels. Kevin força un sourire. Je suis heureux pour toi. Petit. Mais la vérité éclata comme un orage lors d'une interview télévisée. Léo, invité sur un plateau People, lâcha dans un élan de sincérité, mon frère Kevin est mon rock. Sans lui, je n'aurais pas survécu à notre enfance misérable. Papa nous a abandonnés. Et Kevin a tout sacrifié aux ses rêves. Son avenir pour que je chante. Le présentateur. Avide de drame. Creusa, sacrifié comment? Léo hésita. Puis, il travaillait jour et nuit. Acceptait n'importe quoi pour payer mes cours. Il s'est même prostitué. Je crois. Le studio se figea. Kevin. Regardant l'émission depuis le café. Sentit le monde s'effondrer. Comment Léo savait-il? Avait-il fouillé dans ses affaires? Écouté aux portes? La trahison était totale. Public? Impitoyable. Les appels affluèrent, journalistes. Ragot. Et pire? Marc. Qui ricana au téléphone, ton petit frère t'a vendu. Ironique? Non. Kevin s'enfuit cette nuit-là. Errant dans les rues pluvieuses de Paris. Les larmes se mêlant à la pluie. Il se réfugia dans un bar gai de la rue Sainte-Croix de la Bretonnerie. Buvant jusqu'à l'oubli. Là, il rencontra Elias. Un artiste peintre aux yeux bleus comme la Méditerranée. Qui l'écouta sans juger. La douleur est un pinceau. Kevin. Elle trace les contours de qui nous sommes. Pour la première fois depuis des années. Kevin parla, de Léo. De Marc. De sa sexualité refoulée. Elias l'embrassa doucement. Et dans ce baiser, il y avait une promesse de guérison. Mais le mal était fait. Léo, submergé par la tempête médiatique, tenta de se rétracter. Mais le malentendu s'était propagé comme un virus. Les titres hurlaient, le prodige de la chanson dénonce le sacrifice incestueux de son frère. Kevin, ruiné par la honte, quitta l'appartement familial. Laissant une note laconique, protège-la. Maintenant. C'est ton tour.
L'hiver revint sur Paris avec une férocité vengeresse, enveloppant la ville d'un manteau de givre qui craquelait sous les pas pressés des passants. Kevin s'était installé dans une mansarde minuscule du quartier de Belleville. Un grenier aux murs suintants où l'odeur de peinture fraîche d'Elias voisine avec celle de la moisissure. Elias, avec ses toiles abstraites aux couleurs vives des explosions de bleu et de rouge symbolisant la passion refoulée, devint son encre. Il passait les nuits enlacées, écoutant le ronron du métro aérien qui filait comme un fantôme sous les fenêtres. « Tu n'es pas brisé. » Kevin, murmurait Elias, traçant du bout des doigts les cicatrices invisibles sur le torse de son amant. « Tu es une œuvre en cours. Et je suis honoré d'ajouter ma touche. » Pourtant, la blessure saignait encore. Les journaux People, avides de scandale, disséquaient l'histoire des frères Duval avec une jubilation malsaine. Léo, catapulté au rang de victime tragique, annula ses concerts pour se retrancher dans l'appartement familial, assailli par les paparazzi tapis dans les ombres des ruelles. Marie, dévastée, alternait entre crises de larmes et silences accusateurs. « Comment as-tu pu nous cacher ça, Kevin? Et toi, Léo? Comment as-tu osé le trahir ainsi ?» Les appels de Léo restaient sans réponse. Kevin avait bloqué son numéro, incapable de supporter la voix de son cadet. Cette voix qui avait autrefois été sa salvation et était maintenant son bourreau. Elias encouragea Kevin à se reconstruire. Ensemble, ils arpentèrent les galeries d'art du Marais, où les toiles hurlaient des vérités muettes sur l'identité et le désir. Un soir, lors d'une exposition sur l'amour queer au Centre Pompidou, Kevin se confia plus profondément. « J'ai aimé Léo d'une façon qui n'était pas seulement fraternelle. Pas sexuellement. Non. Mais possessivement. Il était ma lumière. Et en le protégeant, je me protégeais moi-même de ce monde qui me haïssait pour ce que j'étais. » Elias hocha la tête, ses yeux emplis d'une compassion sans pitié. « C'est l'amour, Kevin. Le vrai. Celui qui dévore. Et maintenant, apprends à l'aimer de loin. » Léo, de son côté, sombra dans un tourbillon de remords. La trahison qu'il avait commise, un lapsus alcoolisé. Une confession maladroite pour se décharger ou le rongeait comme un acide. Il revoyait les signes qu'il avait ignorés, les bleus discrets sur les bras de Kevin. Les absences prolongées. Les regards hantés au petit matin. Alexandre, son amant, tenta de le soutenir. Mais la jalousie s'insinua. « Ton frère te hante plus que je ne le pourrai jamais. » Leurs disputes éclatèrent, violentes et passionnées, jusqu'à ce que Léo, dans un accès de rage, brise une guitare contre le mur. « Je l'ai détruit. Pour une interview stupide. J'ai tout gâché. » Le point de non-retour survint lors d'une tempête de neige qui paralysa Paris. Léo, fou d'inquiétude, se rendit à Belleville malgré le blizzard. Guidé par un indice glané auprès d'un ancien client de Kevin, un aveu arraché dans un bar enfumé. Il frappa à la porte de la mansarde. Les joues rougies par le froid. Les yeux rougis par les larmes. Elias ouvrit. Surpris. Mais Kevin, entendant la voix de son frère, surgit comme un spectre. « Qu'est-ce que tu fous ici, Léo? Retourne à tes spotlights. T'as déjà assez vendu mon âme à la télé. » Les mots fusèrent comme des éclairs. Léo s'effondra à genoux dans la neige accumulée sur le seuil, suppliant, « Pardon, grand frère. Je ne savais pas. J'ai entendu maman et toi. Un soir, il y a des mois. J'ai fouillé. J'ai compris. Et à l'interview, j'ai pété les plombs. Je voulais que le monde sache à quel point tu es fort. Pas ça. » Kevin, le cœur déchiré, le releva d'une main ferme. « Fort ?
J'étais faible? Léo. Je me suis vendu pour tes rêves. Parce que les miens n'avaient pas d'importance. Et toi? Tu m'as exposé comme un monstre. Ils entrèrent. Elias discret s'éclipsant dans l'atelier pour leur laisser l'espace. La confrontation dura des heures. Un ouragan d'accusations et de confessions. Léo avoua sa propre peur, la célébrité l'avait isolé. Transformé en un stranger qui trahissait ceux qu'il aimait le plus. Je t'envie? Kevin. Tu as toujours su qui tu étais. Gay ou pas. Sacrificiel ou pas. Moi. Je suis juste un chanteur qui hurle des mensonges sur scène. Kevin. Pour la première fois. Pleura ouvertement. Serrant son cadet contre lui. On est des Duval? Léo. Brisé. Mais pas irrécupérable. Cette nuit-là. Une trêve fragile s'installa. Léo passa la nuit sur le canapé défoncé. Et au matin. Ils marchèrent ensemble dans les rues enneigées de Belleville. Le bras de Kevin autour des épaules de son frère. Elias les rejoignit pour un café brûlant dans une brasserie arabe. Et pour la première fois, Kevin présenta son amant à Léo sans honte. Elias me guérit. Il me voit. Vraiment. Léo? Penaud. Serra la main de l'artiste. Merci de prendre soin de lui. Il le mérite plus que quiconque. Mais le répit fut bref. Marc. L'ombre du passé. Ressurgit avec une vengeance calculée. Ayant appris la localisation de Kevin par des ragots. Il l'attendit un soir à la sortie du café. Tu crois que ton petit frère va effacer ce qu'on a partagé, siffla-t-il. Le plaquant contre le mur d'une ruelle sombre. La bagarre fut brève mais féroce, poings serrés. Jurons en français mêlé d'espagnol. Jusqu'à ce qu'Elias intervienne. Appelons la police. Marc fut emmené menotté. Hurlant des menaces vides, tu regretteras. Gamin. Ta famille paiera. L'incident fit les gros titres à nouveau le scandale Duval, agression et secret de famille et Léo. Rongé par la culpabilité. Décida d'agir. Il annula sa tournée européenne pour se consacrer à une cause, une fondation pour les jeunes LGBTQ+ en situation de précarité. Baptisée Ombre Fraternelle. Lors de la conférence de presse. Entouré de Marie et d'Elias. Il parla d'une voix brisée mais résolue, mon frère Kevin m'a sauvé en se sacrifiant. Aujourd'hui. Je rends l'appareil. Pas par pitié. Mais par amour. Kevin. Présent dans la salle, sentit un poids se lever de sa poitrine. Pour la première fois. Il se tint droit. Fier. Sous les applaudissements. Pourtant. Le conflit n'était pas clos. Alexandre. Jaloux de cette résurrection fraternelle. Commis l'irréparable, il vendit à un tabloïd une photo volée de Léo et Kevin enlacés pendant leur réconciliation. Titré de manière sensationnelle, inceste ou amour interdit? Le scandale explosa. Plus virulent que jamais. Léo. Brisé. Rompit avec Alexandre sur le champ. Mais le mal était fait. Les fans se divisèrent. Les médias spéculèrent. Et la famille Duval devint un symbole tordu de tabou. Kevin. Face à cette ultime trahison. Choisit la fuite en avant. Avec Elias. Il s'envola pour un week-end à Nice. Où la mer Méditerranée lavait les plaies du passé. Là. Sur une plage déserte au lever du soleil. Il demanda Elias en mariage non pas avec une bague. Mais avec une promesse, construisons notre lumière. Ensemble. Elias accepta. Les yeux brillants. Et ils scellèrent leur union d'un baiser salé par les vagues. De retour à Paris. Léo les attendait avec une nouvelle chanson. Réconciliation. Qu'il chanta pour eux seuls dans le salon familial. Les notes, douces et poignantes, parlaient de pardon.
De cicatrices partagées. On recommence? Grand frère, dit-il après le dernier accord. Kevin hocha la tête. Ému. Oui. Mais cette fois. On brille tous les deux. Le printemps 2026 enveloppa Paris d'une douceur inattendue. Comme si la ville elle-même conspirait à guérir les cœurs brisés. Les scandales s'estompaient. Remplacés par d'autres drames éphémères. Et les Duval apprirent à naviguer dans cette nouvelle normalité. La fondation de Léo prit son envol, atelier de musique pour les jeunes de banlieue. Thérapie gratuite pour les victimes d'exploitation. Et des conférences où Kevin, désormais ambassadeur, témoignait sans phare. J'ai vendu mon corps pour sauver ma famille, disait-il aux auditoires captivés. Sa voix ferme malgré les tremblements intérieurs. Mais j'ai retrouvé mon âme en aimant sans honte. Les applaudissements étaient cathartiques. Un baume sur les plaies encore vives. Elias et Kevin s'installèrent dans un atelier lumineux du canal Saint-Martin, où les toiles de l'artiste côtoyaient les partitions de Léo lors de sessions improvisées. Leur amour, naissant dans la tourmente, fleurissait en une romance profonde, faite de gestes tendres et de nuits passionnées. Elias peignait Kevin endormi, capturant la vulnérabilité de ses traits. Tandis que Kevin, pour la première fois, explorait sa créativité, il écrivit un blog anonyme sur la survie queer à Paris, qui attira des milliers de lecteurs. L'ombre n'est pas l'absence de lumière, concluait-il chaque post. C'est l'espace où elle se reflète le plus intensément. Léo, lui, mûrissait à vue d'œil. À 16 ans. Son deuxième album, Écho fraternel, explora les thèmes de la trahison et du pardon avec une maturité stupéfiante. Les critiques, d'abord sceptiques, saluèrent un chef-d'œuvre intime. Lors de la release party au Bataclan, Kevin et Elias étaient au premier rang, Marie rayonnante à leur côté. Quand Léo dédia la soirée à mon frère, mon ombre bien-aimée, la foule rugit, et Kevin, les larmes aux yeux, se leva pour l'embrasser sur scène. Ce fut un moment de pure catharsis, immortalisé par les flashs, mais vécu dans une intimité sacrée. Pourtant, les ombres du passé n'abdiquaient pas facilement. Marc, libéré sous caution, tenta une dernière manœuvre, une plainte pour diffamation contre Kevin, alléguant que ses témoignages publics l'avaient ruiné professionnellement. Le procès, un cirque médiatique au tribunal de Paris, opposa les avocats dans une bataille verbale acharnée. Kevin, sur le banc des témoins, affronta son ancien amant pour la première fois depuis l'agression. Marc vieillit prématurément. Le fusillé du regard, tu m'as utilisé. Gamin. Comme un jouet jetable. Kevin. La voix calme mais tranchante. Rétorqua, c'est toi qui m'as acheté. Et maintenant? Je refuse d'être une marchandise. Le jury, touché par la sincérité du jeune homme, classa l'affaire sans suite. Marc s'effondra, vaincu, et disparut dans l'anonymat. Un fantôme chassé par la lumière. Cette victoire libéra Kevin d'un poids écrasant. Il et Elias célébrèrent en un voyage à travers la Provence, louant une maisonnette perchée dans les collines de Gordes. Là, entouré de champs de lavande violette et de villages perchés comme sortis d'un tableau impressionniste, ils se marièrent lors d'une cérémonie intime, sous un olivier centenaire. Léo fut le témoin, chantant une sérénade a cappella qui fit pleurer les quelques invités au mari. Bien sûr. Et des amis triés sur le volet. À l'amour qui guérit, trinqua Léo, levant son verre de rosé frais. Kevin, vêtu d'un simple chemise blanche, embrassa Elias avec une ferveur nouvelle. Tu m'as rendu entier. De retour à Paris, la vie s'apaisa en un rythme harmonieux. Léo entama une relation saine avec un étudiant en cinéma,
Un garçon doux nommé Théo. Qui le filmait lors de ses répétitions sans jalousie maladive. Marie. Revitalisé. Reprit son atelier de couture. Confectionnant des costumes pour les spectacles de son fils cadet. Et Kevin. Enfin. Osa rêver pour lui-même, il s'inscrivit à des cours du soir en littérature à la Sorbonne. Écrivant un roman semi-autobiographique sur deux frères liés par le sang et le sacrifice. Mais le vrai test vint lors d'une crise familiale inattendue. Marie. Diagnostiquée d'un cancer précoce lors d'un check-up de routine. Affronta la maladie avec un stoïcisme hérité de ses ancêtres immigrés. Les traitements étaient coûteux. Et malgré la fortune naissante de Léo, la peur revint hanter les Duval. Kevin. Instinctivement, pensa à replonger dans ses anciens travers, un appel discret à un contact du passé. Mais Elias l'arrêta net, pas cette fois. On affronte ensemble. Léo, apprenant la nouvelle, transforma sa fondation en fonds d'urgence médicale. Organisant un concert caritatif au Stade de France qui réunit des stars internationales. Pour maman, annonça-t-il au micro. Sa voix craquant d'émotion. Le spectacle, diffusé en direct, leva des millions. Et Marie, émue aux larmes devant son téléviseur, murmura, « Mes garçons, vous êtes ma fierté. » Durant les mois de chimiothérapie, la famille se resserra comme jamais. Kevin lisait à voix haute des classiques français et Proust. Pour les souvenirs amers d'Ou, Camus. Pour l'absurde de la vie, tandis que Léo chantait des berceuses modernes pour apaiser les nuits d'insomnie. Elias peignait des portraits de Marie, capturant sa force intérieure dans des traits de couleur vive. La maladie, loin de les briser, tissa un lien plus profond. Un amour inconditionnel qui transcenda les trahisons passées. Léo, dans cette épreuve, composa sa chanson la plus personnelle, Mère Ombre. Un hymne à la résilience maternelle. Elle devint un hit mondial, touchant des millions de cœurs. Lors d'un concert privé pour la famille, il la chanta les yeux dans les yeux de Kevin. Un merci silencieux pour toutes les ombres qu'il avait portées. Kevin, assis avec Elias, sentit une paix profonde l'envahir. La romance de sa vie n'était plus seulement avec son époux, c'était avec cette famille recomposée. Forgée dans le feu du sacrifice et du pardon. Pourtant, un dernier conflit couva, la jalousie de Théo, qui supportait mal la proximité fraternelle de Léo et Kevin. Lors d'une dispute explosive dans un restaurant du Champ de Mars, Théo accusa, « Ton frère est ton vrai amour. Pas moi. Tu le regardes comme un amant. » Léo, blessé, rompit net, réalisant que l'amour véritable ne supportait pas les chaînes de la possessivité. Seul à nouveau, il se tourna vers Kevin pour un conseil, « Comment sais-tu qu'Elias est l'un ?» Kevin sourit, posant une main sur l'épaule de son cadet. « Parce qu'il me voit tel que je suis. Ombres incluses. Cherche ça. Léo. Pas la perfection. » Le conseil porta ses fruits. Léo rencontra Paul, un bibliothécaire discret du quartier latin, lors d'une signature d'autographe. Leur romance naquit dans les rayonnages poussiéreux, faite de discussions sur Baudelaire et de promenades le long de la Seine. Paul, avec sa patience infinie, accepta les excentricités de la vie de star de Léo. Et bientôt, les frères Duval purent partager des dîners à quatre, riant des anecdotes du quotidien. Marie, en rémission complète un an plus tard, organisa une fête surprise pour l'anniversaire de Kevin au jardin des Tuileries. Sous les fontaines scintillantes et les statues antiques, la famille et les amis se rassemblèrent pour un pique-nique nocturne. Léo chanta. Elias exposa une toile inédite, un portrait des frères enlacés. Symbole de résilience, et Kevin, au centre de tout, leva son verre, « À nous, les Duval. » De l'ombre à la lumière.
L'automne suivant apporta à Paris une mélancolie douce. Avec ses feuilles rougissantes et ses brumes matinales qui enveloppaient la ville comme un voile de velours. Kevin, maintenant âgé de 22 ans, avait achevé son roman. Ombre vendue. Un récit poignant sur la fraternité queer et la survie dans l'ombre de la capitale. Publié par une petite maison d'édition indépendante du 6e arrondissement. Il reçut des critiques élogieuses, un Proust des rues. Cru et tendre, titra Le Monde. Les lancements littéraires le propulsèrent dans un monde nouveau. Où il croisait des intellectuels dans les cafés de Saint-Germain-des-Prés. Discutant de marginalité et de désir avec une aisance nouvelle. Léo, à 19 ans, était une icône affirmée. Son 3e album, influencé par les écrits de Kevin, explora les thèmes de l'identité fluide et de l'amour inconditionnel. Lors d'une tournée européenne, il dédia chaque concert à Mon frère, qui m'a appris à chanter dans le noir. Les fans, une génération milléniale en quête d'authenticité, l'idolâtrait pour sa vulnérabilité. Paul, son compagnon, l'accompagnait fidèlement, filmant des vlogs intimes qui humanisaient la star. Léo n'est pas seulement une voix, disait-il dans une vidéo virale. C'est un cœur qui bat pour les invisibles. La famille Duval, une fois unie, irradiait une force collective. Marie, guérie et rayonnante, lança une ligne de vêtements éthiques inspirés de leur lutte, des pièces unisexes aux motifs brodés de symboles fraternels. Vendues au profit de la fondation. Coudre, c'est réparer, expliquait-elle lors des pop-up stores parisiens. Elias, dont la carrière artistique explosait, exposa une série sur les frères invisibles à la Biennale de Venise, où Kevin l'accompagna comme muse et époux fier. Mais la vie, capricieuse, réservait encore un twist dramatique. Lors d'une remise de prix à Cannes, Léo nommé pour un album de l'année. Un ancien client de Kevin surgit des coulisses. Ivre et vindicatif. Et le prostitué littéraire. T'as oublié nos nuits, hurla-t-il, attirant les caméras. Le chaos s'ensuivit, Security, Flash. Et Léo, protégeant son frère d'un geste instinctif, qui le plaça derrière lui. Laissez-le tranquille. Il est plus fort que vous ne l'imaginez. Kevin, blême mais résolu, affronta l'homme, oui. J'ai fait ça. Pour survivre. Et aujourd'hui, je vis. Toi, tu n'es qu'un souvenir fané. L'incident, capturé en vidéo, vira au triomphe, les réseaux sociaux saluèrent la solidarité fraternelle. Et le livre de Kevin grimpa en best-seller. Cette épreuve finale scella leur lien indéfectible. De retour à Paris, les frères organisèrent un pèlerinage, un retour aux racines. Dans l'ancien appartement du Marais. Maintenant un café communautaire géré par la Fondation. Assis sur les marches usées, ils se remémorèrent les nuits de pauvreté. Les rires étouffés. Les sacrifices tuent. Je t'ai trahi. Mais tu m'as sauvé, confia Léo. La voix brisée. Kevin secoua la tête. Non. Petit. On s'est sauvés mutuellement. Ton éclat m'a rappelé que l'ombre a sa beauté. Le dénouement vint sous une forme inattendue et profondément humaniste. Kevin et Elias adoptèrent un jeune garçon. Un adolescent LGBTQ+ fugueur nommé Lucas. Rencontré via la Fondation. À 16 ans. Lucas portait les stigmates d'un rejet familial. Mais sous le toit des Duval, il fleurit, cours de guitare avec Léo, leçons de peinture avec Elias. Et confidence nocturne avec Kevin. Vous êtes ma nouvelle famille, dit-il un soir, lors d'un dîner animé où Marie servait sa spécialité. Paella aux accents espagnols. La table résonna de rire. De chants improvisés. Et d'un amour qui transcendait le sang. Léo, inspiré,
composa une ballade finale. Héritage d'ombre, qu'il chanta lors d'un concert gratuit sur les berges de la Seine. Sous un ciel étoilé. Des milliers de Parisiens se pressèrent, brandissant des pancartes, frères pour toujours. Kevin, Elias et Lucas au premier rang. Marie fière dans la foule. Regardez Léo briller. Mais cette fois, l'éclat n'était pas solitaire, il illuminait tous. Un cercle de lumière partagée. Dans les mois suivants, la vie s'écoula en une symphonie paisible. Kevin publia un second roman. Elias remporta un prix à la FIAC. Léo épousa Paul lors d'une cérémonie bohème au but de Chaumont. Et Lucas, diplômé avec mention, entama des études d'art. Marie, grand-mère d'adoption, tricotait des écharpes pour l'hiver. Symbole de chaleur durable. Un soir d'été, alors que la tour Eiffel scintillait au loin, Kevin et Léo s'assirent sur un banc du pont des Arts. Les cadenas d'amour tintant doucement dans la brise. On a survécu. Grand frère, murmura Léo. Kevin sourit, passant un bras autour de ses épaules. Plus que ça. On a vécu. Et on continuera. Ensemble. Dans l'ombre et la lumière. La Seine coulait paisiblement en contrebas. Témoins muets de leur vie entrelacée. Paris. Ville d'amours impossibles et de rédemption. Les berçait dans son éternel murmure. Et dans ce murmure, les frères Duval trouvèrent non pas une fin, mais un commencement infini, un legs d'amour. Brut. Romantique. Profondément humain.